Naimbag nga aldaw, karuba. Maysa manen a pang-vlog ti inkam aramiden tatta. And naisalsalumina ta adda pakainaiganna kadagiti bibillit, Apo, di balay. So, we're going to give a title on this. Iti title na ket Sisiwit. Sisiwit, ti title na, Sisiwit. Oh, DENR inspection. Yan. Sisiwit. Wen. Ngamin, na-issue-an, Apo, daytoy mo iti Certificate of Wildlife Registration nga masapulko nga i-maintain. So, tatta, ikua met, i-inspect iti DENR Regional Office. Nalpasen ti inspection iti provincial office, and this time regional ti mangaramid. No ania ti findings da, maammuanyo damdama. Yan. So, antabayananyo, Apo, iti official, ano tawag kenka? Jay. Tatta. Karuba Mac. Official nga kaduak, of course, John Mark, and the personnel of DENR province, adda diay likud, and then, Apay maymaysana, Mac? Umun-una di maysa diayen. Di, adda pay urayen tayo. Adda pay urayen tayo from regional office. Ngem asidegda kanon, adda Santiago. So, Apay nagbayag? Dumtengto. O, ngarud, intayo agbiahen. Ayan, so karuba, datayon ditoy lugan, and we are on our way. Mapan diay balay tapno inspect-endan daydiay bibillit tayo wenno sisiwit daydiay balay. Of course, this is conducted by the regional office. Nalpas met iti provincial idi. And kadua tayo tatta ni Ma'am Mary Rose of DENR province. Ayan, Ma'am Mary Rose. Ania met dagiti, ania met ti nasken nga isagana dagiti adda ti billit na kasla kaniami tatta nga inspect-en? Ania ti dapat nga i-prepare mi? Ti masapul, sir, nga i-prepare da talaga dagiti no ania ti source na, dagiti alaga, ken opisina mi, i-apply da tapno kasta regular nga mamonitor mi ti DENR Centro San Isidro. Kasta met ti taga regional office, isu nga adda kami tatta, ta adda ti taga regional office nga apanda kitaen met dagidiay in-issue-an da iti CWR, CWR, wen, nasao na CWR, Certificate Wildlife Registration. Wen ngarud, medyo nagbayag ti process na actually. Mano nga bulan mo inuray, Uncle? 3 months kun sa nga inuray, pero that is because of lockdown. Actually, nabayag nga nalpas di papeles, ngem adiay panangala tayo diay Tuguegarao ti problema. Isu nga idi haanda maurayan, impatulod dadtoyen. Kasta. Via PhilPost? Haan, adda ti staff da nga nangiumaysa, kasla saan ko. Ah, okay. Basta after 2 months, kasdiay, adda ta met balayen. And kinalikagumak nga irehistro ta nagadu ngamin ti mabuybuyag iti TV nga tiltiliwenda dagita nga agal-alaga nga awan iti permit na. Di kadi, ma'am? Yes, sir. No, agidiay matiltiliwda, kas pangarigan man, an-anuenda? An-anuenyo? Dagidiay matiliw mi, sir, adda met rescue center mi diay Tuguegarao, diay RBB. Idiay mi nga ipan, ta ngamin iti, ti kurang ngamin iti Centro, ket awan ti facilities mi ditoy. Isu nga ti adda lang ti facilities na diay Tuguegarao, isu nga adda matiltiliw mi, ipan mi diay. Ken dagidiay met kayatna iti nga alagaan, basta la ketdi interesado da ken adda CWR permit da, pwede mi met nga ited kadakuada additional nga alagaan da, sir. Oh, adi ti kayatko man. So, adi, no adda ti makursunadaak nga animal diay, ay ket masapulko pay ag-request? Wen, sir, masapul nga ipakaammom iti opisina mi nga daydiay ket adda additional mo manen nga alaga. Ta no ma-include mi diay nga alagam, sir, diay record mo. Kasta met ti record mi, Yan ti inventory, ma'am. Yes, sir. Oh, okay. So, ano dagidiay possible nga animals nga adda diay tatta? Diay na, sir, diay. Idiay sa kuayo. San Isidro. Haan, diay Tuguegarao. Ay, Tuguegarao. Tuguegarao. Mostly diay, sir, dagidiay python, dagidiay drug killing nga. Apo, python pay mo, di ba ikakabutbuteng? Talaga, dagidiay ti kuata. Adu ti, diak man ammo no apay nagadu ti mangayat nga agalaga iti python. Oh. Ngem no dumadakkilen, medyo dagidiay, kua, medyo agamakda siguro, isu nga i-surrender dan. Isu nga dagidiay ti adda itatta idiay, dagiti monkey. Dagidiay ti adda idiay, sir, tatta ngem serpent eagle, manmano, sir, dagiti maiduduma iti Punta Amelita dati ti rescue center, ket isu dagidiay ti adda idiay serpent eagle. Oh. Adda ngamin kaano laeng nga natiliw ti Ramon, sayang naudiak. Adda, haan nga natiliw, I mean, in-surrender ti Ramon, natiliwdan sa diay, sa ita parte Aguinaldo. Ayan, sada in-surrender diay DENR diay. Ulag? Haan, eagle. Ah, eagle. Naudi lang nga in-request ko ken ni Sir Juanito, isu nga kuno nasapsapa lang koma baka adda ti agilatan. Actually, nagmayat ngamin nga buybuyaen dagita nga animals. Tapos ket agita pay ubbing nga panda paspasiaren. O, kitanyo agila. Awan mo ngamin ti makitam nga kasdiay dita. Isu nga maysa kadagiti purpose ko isu nga agalaga is to show kadagiti ubbing nga kastoy ti itsurana in person dagita. And talaga nagmayat ti agpakan. Yes. Nagmayat ti agpakan talaga nga kaysa met dagita aso latta met ordinary nga animals. Okay, di medyo rare met bassiten. Basta no tumanagaray dagiti sisiwit ay, mabisinda dagiti ano kan. Adiay monkey, ma'am, iti kasla kayatko man ti agkaroon. Ta adda kastak idi nalak diay dinadiawan. Apo, ipudnok lattan, ammok nga madi, ammok nga dakes, ngem ipudnok lattan nga inlimlimengko ti lapko diay idi nagnakami kadagiti checkpoint. Haanda met nakitkita ta nasingpet dagidiay, pet ngamin dagidiay nga monkey, sir. Nga monkey. Wen, naalagaan, ma'am. Naalagaan diay naggapuanna, isu nga idi in-travel mi, awan problema, or idi kuami, indulin mi. Ti problema lang idi nagbagyo a kasta, nga Nakabulos na. Haan, naikkatan ti bulbulong dagita kaykayo, napudot. Wen, sir, kasapulanda ngamin iti padakayona dagita. Wen, nalinong dapat. Nalinong mamayatenda. Dapat, wen. Idi after, Kasla nasdon sa? Nasdo da, wen. Nasdo ngem apo, dandani la makasangit, ta talaga nga nasingpet, nasingpet dagiti. Nataoda, sir, dagiti monkey, nataoda talaga. Nagsayang daydiay pukol idi, naglingag puto ayay. Pukol pay piman ta iti style da kano gayam nga nagtiliw ket apan da pakpakatan ti Silwanda. Wen, gana naputo diay imana, naala da. Ayay ti alagak nga haanko malipatan for how many years nga dito pa rin daydiay. Isu talaga nahiligak agal-alaga iti wildlife. Isu daydiay no adda koma ti monkey nga babassit. Adiay laeng. No dadakkel ngamin medyo kabubuteng. Wala. Agpirdi da, ma'am. Tsaka ti pagmayatanna idi daydiay nga alaga yung uncle ko, kua. Di ba, dayndayen di sirokna ya. Tapos singato di junggoy. Tapos dakawarna. No napanka nagindayen, ay, masdeg ay napan ti abagamon. Kutkutuan. Kutkutuan na kan. Tunokan, maiturog mo taon. Nagmayat man. So nga, kaykayatko dagita nga wildlife pets. Ngarud, adi ta Apo likudanen, sumarsaruno diay DENR Regional Office, damdama met. Nakapadyero ta. Idiay to balayan, so stand by. Ayan, so good afternoon, karuba. Ditoy kami, Apo, balayan. Of course, ti kadua ti tata dagiti personnel from DENR Regional Office. We have Ma'am Jeliza Manaligot po. Adi la Manaligot, kilala nga i-pronounce. Jelay na lang, sir. Jelay, yes. Ma'am Jelay, so you are here today for? Mag-monitor po kasi kami ng in-issue namin ng Certificate Wildlife Registration po sa inyo. To check po namin kung yung facilities po at saka yung welfare po ng mga wildlife na in-issue sa inyo is in good condition po siya. Naku, paano pag may nakita kayong hindi maganda? Ay, ka-cancel natin siya. Hindi, sir, I'm with Sir Antonio Tangilan po. We are Sir Anthony, hello po. Good afternoon po. Ayan. Of course, ni Sir Juanito, nandito latta dagiti taga-province. Yan ngarud, padami nga adda ti billina, Apo. Kastoy, Apo, ti obra ti agalaga. Actually, ma'am, pinapanood sila nila mami tsaka nila daddy. Ay, dapat may bahay. Okay lang, maliit lang naman yun sa ano, konti lang actually. Opo, sir. Actually, sir, kakagaling din po namin ng Nueva Vizcaya, 400 plus naman po doon. Ay, ang dami. Kaya medyo sabog din po bilang ng paibon. Ayan, konti lang po yun sa amin, just for fun. Ayoko lang din kasi na wala silang birth certificate. Kaya konti lang. So, Simula po nung na-issue yung CWR, wala pa naman po namatay or Wala pa naman so far. Wala pa naman so far. Pero marami itlog-itlog ganyan sa mga loob-loob nila. Tapos i-remind ko lang din po, siguro pina-follow up lang po kayo always ni Ma'am Mary, Ma'am, ngayon, yung sa wildlife registration po kasi naka-indicate po kasi dito yung mga policies na kailangan sundin. Wala po kayong binili as of today na mga bagong stocks? Wala po. Ay, wala pa po. Wala po. And kung just in case meron po, i-remind ko lang po na dapat yung purchase po ninyo or donation sa inyo should always come from a legal source. Kasi po dito, illegal sources, sabi niya. Kumbaga, kailangan po yung pinanggalingan, meron pong Certificate of Wildlife Registration and notarized deed of donation. Actually, kokonti lang ang alam ko na rehistrado rin dito sa atin. So, paano pag may magbebenta sa amin na Na hindi po siya legal source. Na mura? Na mura, sir. Ang gawin po sana, i-refer po muna sila sa, ano, sa CENRO concern. Kasi kailangan po from legal source. Kasi kung makikita po nila na may capabilities po kayo to look after dun sa wildlife, sabi nga po nila, kapag nanggaling sa illegal, pag binili mo, illegal pa rin po siya. So, kailangan pa rin po nating sumunod sa batas. So, paano siya i-legalize? Actually, nakakaawa kapag hindi. Hindi, ang gagawin na lang po dyan, sir, pwede naman po ninyong ipunta sa CENRO para po sila yung sa permitting po kasi ang naka-assign din. Sila po ang mag-validate kung kayo po is capable to look after the wildlife instead of them freeing that wildlife doon sa habitat niya. Depende po kasi yun dun sa condition ng wildlife. Opo. Tapos po, kung meron po kayong progenies, yung kunwari nangitlog na po siya, nabuhay, nagpisa, inform nyo rin po ang CENRO concerned 1 week after the birth. Opo. So, talagang parang tao din ipaparegister. Yes, sir. Kasi po, kaya nga po, this is a privilege actually. Hindi po kasi lahat are allowed to take care of wildlife na may basta-basta lang. Kaya sa amin po, kung tutuusin, talagang tinututukan din. Kaya nga din po sila, ma'am, eh, mapaahas or anything po, kailangan meron siyang, ano, sinusunod. Anyway, nandiyan naman po si ma'am, lagi naman po siyang mag-aano sa inyo, makiki-coordinate from time to time sa inyo, sir. Sa amin po kasi, bina-validate lang po namin yung mga report na sinasubmit sa amin sa region. Tapos may bago po kasi kaming monitoring form, sir. Ito. Bibigay po namin kay ma'am. Che-check po niya yung sa facilities. Ito yung bagong form na galing sa central. Na galing ng Bureau of, ay, ano, Biodiversity Management Bureau. So, sa parang ano po yung pinaka dapat na meron na facility? Actually, sir, dito naman sa facility niyo, meron naman po siyang cage, hindi siya overcrowded. At the same time po, sila naman po sa licenses, in-evaluate naman po nila yung capability ninyo to raise. Opo. Tapos ito, sir, speaking of, pag meron po kayong mga namatay, yung huwag naman po mangyari, mortalities po ang term namin dun sa namatay. Kailangan po ma-report din sa amin para ma-deduct din po siya dun sa number ng livestock ninyo. Tapos yung sa marking system, sir, meron po silang leg band. Meron. Opo. Mandatory din po yun. Tapos kung meron pong chance na, for example, magta-travel po kayo, kailangan nyo siyang i-transport, magse-secure at magse-secure po kayo ng transport permit sa CENRO concern. Parang travel pass sa tao, no? Ano pa, sir, yung necropsy report doon sa mga namatay? Actually, sir, ang minamandate kasi talaga, pag kunwari namatay yung wildlife na nasa, kuwan nyo, possession nyo, kailangan po may necropsy report. Yung necropsy report po, parang death certificate ng animal. Parang tao din. Cause of death. May cause of death po, sir. Meron kami Cause of death, high blood. Veterinary dito. Meron, opo. Yun po ang maganda kasi meron po kayong veterinary. Ngayon po, kailangan po kasi talaga na merong proof na namatay. Kasi ang possibility po, kapag walang proof na namatay yun, iisipin nila na it's either binenta or dinonate sa iba. Ayun din po, kung magdo-donate po pala kayo, make sure po na may deed of donation na notarized din siya. So, all in all, meron naman po kayong copy nito, no? We advise you po to always, once in a while, go back to your Certificate of Wildlife Registration para po up to date. Lagi po ninyo naisip, "Ah, ito pala yung kailangan namin gawin para sa mga ano." Yan. Kasi, sir, yung CENRO, minomonitor talaga nila. Kasi sa amin po sa region, pag may kulang dun sa report, Dagiti apo, di sisiwit ni Uncle nga John. Ang gaduda. Off the record, ito nabili ko sa Iligan. karruba, nalpasdan nga in-inventory dagiti sissiwit ni uncle ko nga Jun. Ur-urayen met laengen dagiti in-order ko nga merienda nga batil patong. Ta nag-ordernak ti innem, ta bali uppat dagiti nag-inspect, tapos adi maysa driver. Tapos dua kami ni uncle, innem. Ay, piton sa. Kurang maysa. Lugin sa, ah. Daydiay apo na, busy dan, agchichinismisda. Sir Tony, tignan mo yung style ng lalagyan nila. Yung kanta ng mga cactus, yan na naghanap, ano? O, nakikita ko eh. Ang naalala ko kasi Adi maysa clip sang kalkid dini, ah, di balay. Mildred. Wala ako. Di balay. Wala ako, Mildred. Yan yung naalala. Cactus kano. Cactus. Dawat man kenka. Kita dagiti apa-apa. Aba-aba. Succulents. Oh, adatan, apo, nalpasen ti inspection ti regional office and provincial. So, mabalinkayon nga gatangen no addanto ti mabalinmi nga ilako, apo, kadagiti billit. Ti pares. Yes, and of course, adda met latta, apo, ti kuan data. Addanto ti papelna nga mabalinmi nga iyawat kadakayo no kas pwede ken gumatangkayo, so it's legal. And nagmayat, apo, no legal dagiti papelesmo, awan ti kibayo ti barukongmo no adda ti makitam nga lugan ti DENR. Ket adu pay ti naadalmi, apo, ta dagita gayam aba-aba, kasta gayam ket, Mairehistro met la? O, haan, dakes iti agilako no dagiti naggapu iti banbantay. So, wildlife met la dagidiay. Ba, dagiti biga kasi ay? Ay, haan. Native dagidiay. Adda lang dagiti talaga nga nangina nga aba-aba nga makita lang ita bakir nga maiparit nga mailako, apo. Yan. Ah, okay. So, diay lang ti ayanna nga talaga. So, ngarud, this has been your Manong Jun together with Karruba Mac. Yan, para iti maysa manen nga edisyon, a napauluan na, Maski Ano Lang Vlog. No, DENR inspection. Yan, 2020. Yan. So, thank you so much for watching. Bye.